Верующий человек должен быть примером миролюбия для окружающих. Допустим, если мы кого-то считаем верующим человеком, от его языка, от его рук никто не должен пострадать. Если человек идет в церковь, идет человек в мечеть и другие храмы, от него должна исходить только теплота, миролюбие. Бала менән һөйләшергә кәрәк. Һорауларын яудырһа, үҙ мәнфәғәтеңде өстөн ҡуйып, ваҡыттың юҡлығына һылтанып, кесе быуындың ҡыҙыҡһыныуына ҡул һелтәп, ауыҙыбыҙға һыу уртлаган кеүек өндәшмәй йөрөһәк, бөгөн кис йә иртәгә һүҙгә әүәҫ кәңәшселәр, яманлыҡҡа өйрәтеүселәр табылыр. Имам Әл-Ғазали рәхимуллаһ былай тип яҙған: баланың ата-әсәһенә аманат итеп бирелгәнен бел. Сабыйҙың йөрәге ҡиммәтле ынйылай, саф һәм таҙа. Ниндәй генә биҙәк төшөрһәк тә, ул уның йөрәгенә барып ята. Тимәк, баланы бәләкәйҙән яҡшылыҡҡа ғына өйрәтеп, быны иҫенә йышыраҡ төшөрөп торһаң, Аллаһ бойорһа, уның рәхимлеге менән ул ике донъя рәхәтенә ирешәсәк. Үҫмер ҡорона ингән йәш кешене лә иғтибарһыҙ ҡалдырырға ярамай. Бөгөн Октябрьский ҡалаһының иҡтисад техникумына студенттар менән осрашыуға килгән имам ахун Нурул-Ислам мәҙрәсәһе ректоры урынбаҫары Мәүлимйән Сибғәтуллин. Беренсе курс студенттарына әҙерләгән телмәре лә бик мөһим һәм кәрәкле темаға, ватанды һөйөүгә арналды. Октябрьскийда шәһәрендә Башҡортостанның 15 мәктәптә әдәп-әхлаҡ дәрестәре алып барабыз. Ул дәресләргә килгәндә үзебезнең православие дине тота торган din әһелләре белән бергә киләбез һәм төрле темаларга, гаилә мәсьәләләре, бер-беребез беләбез, ничек тотарга тиеш үзебезне, эчкечелек, тәмәке тартуның, эчемлекләрнең зарары турында төрле темаларга һәм ата-ананы хөрмәт итеп, ватанны сөю. Бу техникумда очрашуыбыз беренче тапкыр түгел, күп тапкырлар без бирдә очрашабыз, бигрәк тә якын, мәдрәсәбезгә дә якын, башка киллиятләрдә дә, башка колледжларда да, төзелеш киллиятендә булсын, много профильный лицейда, нефтяной университетта, барлык техникумнарда, колледжларда без очрашабыз. Һәм ул очрашулар бик мөһим, әһәмиятле, чөнки яшьләребезгә бигрәк тә бүгенге менә бу хәрби сугыш барган вакытта без бигрәк тә егетләребезне тәрбияләргә тиеш дөрес юнәлештә, һәм бу бик мөһим. Я очень рада его видеть, потому что он много дает разных правильных направлений и многому чему учит. Хочу пожелать, чтобы все, кто сейчас на войне, поскорее приходили живыми и здоровыми. У нас часто происходят такие встречи с Мулой, как он уже нам сказал, что мы соседи, с соседями надо дружить, и это очень сильно помогает и поддерживает наш дух. Спасибо ему, что он приходит, так вот своими словами поддерживает и говорит нам напутствие на будущее и, в принципе, о жизни подсказывает. Рухи әхлаки тәрбиянең бер таяуы ул патриотик тәрбия. Ул бер ҡасанда туҡтамаҫҡа тейеш. Хәҙерге көндә төрлө уҡыу йорттарында, синыфтан тыш сараларҙа педагогтар, руханиҙар йәш йөрәктәргә намыҫ, әхлаҡ, илһөйәрлек, изгелек орлоғо һала. Йыл башынан һәр бер уҡыу йортонда аҙнаһына бер тапҡыр мөһим төшөнсәләр хаҡында һөйләшеүгә ҡоролған дәрестәр үтә. Монда килеп лекция укуларыбыз, киллиятләргә килеп, колледжларга, техникумнарга килеп, ул бит минем тарафтан бирелә торган садака, Аллаһ кабул итсә. Бер кеше, бер студент шушында арак ичүдән туктаса, сигарет тартудан, тәмәке тартудан, ичкидән туктаса, ул бит минем урным җәннәт була дигән сүз. Бер кешене без дөресүгә кертәрсәк, урныбыз җәннәт була бит. Шуны без менә бүтән республикабызның имам хатиплары аңласа, хакимият белән бергә эшләсә мөхтәсипләр, бүтән районда, бүтән мәктәпләрдә, бүтән колледжларда, бүтән техникумнарда, бүтән университетларда без дин, әдәп, әхлак турында вәгазьләр сөйли алачакбыз. Алла ризалыгы өчен бушлай. Без бит монда килеп акча да сорамыйбыз. Теге безгә галочкалар да кирәкми, медальләр да кирәкми, ул медальләр тулы. Алла каршында
Allah bizden razı bulsaydı, bu balalar okup çıkıp bәхетле bulsalarıydı diyen Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Uylarımız şul. Ошо күҙгә күҙ ҡарашып һөйләшеүҙәр өҙөлмәһә, был орлоҡтан яҡшы үҫентеләр шытып сығып, ике яҡтан да тырышлыҡ алынһа, һис шикһеҙ матур уңыш алыуыбыҙға өмөт бар. Тик һораулы ҡарашын төбәгән бер баланы ла, бер үҫмерҙе лә иғтибарһыҙ, яуапһыҙ, ярҙамһыҙ ҡалдырма.